1952 इंगी October tang 12 gi numit hek hundorакpa matam adumaktada nipa chamaga kungi mamit ki mamangda ingak ngakna ure laptakna chawna sangna sandokna leiriba leipa samudra tapthakre atiyada nong leikhidre iseng sengkre maikai marimak taseng le pumlu lukre jahaz tagi makoina tasengna uba phangle mangda leiriba umangi manungdagi mi singna chagadabagum makoigi jahaz adomda yengduna leiriba kana gumbana atai mi singbu kaunari mawong asida makoi pumnamak onthoknamak nungai jaba haibado oire khongban maya naksilakle jahaz sing ado samudra manungda thamamlaga Columbus na apik pahi amada kumtharamdaida Spain jati gi fijet angang makhal gi fijet ngaktani shelibado loinaribana Martin Pin John aduga manaw nipa makoy ani gi makhutta phiral ani pairi phiral adu asangba cross ye amadana F iri aduga amadana I thari Ferdinand amasung Isabella gi mamingi makok ahoba mayekne matawa sumna Spain gi leimaning thau ani gi maming thaba phiral makhutta paiduna makoina kangphal tamna kakhalakle leirai da kumthare leipak tu khu leitana Columbus na isorbu khurum jarakle magi mamit ani eduda nungai bagi pirang haujari magi matawada ubada maga loinaba pumnamak adusu makhu leitana ngamnamak isorda prathana katchari madudagi hogalaklaga Columbus na makhutmakna nauna puthokchariba desh asigi leipakta Spain gi phiral yungzare amasung sakhangdriba desh asigi maming thole San Salvador haina Columbus ka loinarakpa hiroi pumnamakna konthang amatoina Columbus ki mai pakpagi saisak pu sairaukre amasung khongsan minarakpa matangda chatkhiba makhoi gi thawong adugi damakta mathamoida chanana ningamdaba poktuna Columbus ki makhongda tukre sidri phawba magi matungi lagani haina wasak launare Columbus na ninglebade mahak hauzik Bharat Barsadara natraga magi manak nakpa desh amadara wahangna sini mahakpo maga loinarakliba sing aduna mafam asigi Admiral Viceroy of the Indies haiba mingthol na leitingle nungai jakibana makhoi pomnamak mahi kona painare makhoi gi mitmangda awaba khudong thiba pumnamak lom khrabada Columbus na isor gi matawgom onthokpa sakti amana nganthoiba horakle Columbus na nungai na makhoi pumnamak puthagalle haukhibada lan khiba pumnamak awana akaw yai pumba asigumlaba mai paksabagi mangal marakta pumlup lupsinkhre tanja sida leibak asigi mi singna unsa ngauba asigumba angakpa mioi sing asina tawriba pumnamak kado arapadagi yengli Columbus na khankhiba mahak India gi leisa yaure haiba wakhal aduna mafam adugi mi sing adubo Indian haina sak takpa horakle amasung Columbus ki asigumba wakhal asibo itihas ta mangphadraba mayekna iduna lehore maram asina hauzik phawba America gi asigumlaba mioi sing asibo Indian natraga Red Indian haina khangnariba sini Columbus na America gi leisa da khongdare haibasi mahakna matam aduda sukhang khanglamde Indian sing aduna ahanbadadi kiduna manak naksin mangamlamde mathang makhoi akibado leikhidre makoina asumna khalakle madudi nauna lakliba mi sing ase soidana isorgi masakne atiyadagi asigumba masa palaba jahaz asida tongduna kumlakpane manakta makoina sangsellaktuna Columbus ka loina rakliba sing adugi masada makhutna nalaga yenglare
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯧꯔꯤꯕ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯂꯝꯕꯁꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯐꯖꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯄꯤꯅꯕ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯄꯤꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ! ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯦꯄꯥ 8 ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯍꯥꯖ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯟ ꯁꯜꯚꯦꯗꯣꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯦ꯫ ꯀ꯭ꯌꯨꯕꯥ, ꯍꯥꯏꯇꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟꯁꯤꯡꯗ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯀꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯤꯟꯇꯥꯒꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯄꯤꯟꯖꯣꯟꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯂꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯊꯤꯟ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯂꯝꯕꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯔꯦꯕꯅꯤ ꯄꯤꯟꯖꯣꯟꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯂꯝꯕꯁꯇꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯔꯩ ꯄꯥꯛꯇꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯕꯅ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯟꯇꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯀ꯭ꯌꯨꯕꯥ, ꯍꯥꯎꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯁꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ, ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯎꯔꯛꯄꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯔꯣꯞꯇ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗꯒꯤ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯊꯔꯕꯗꯤ ꯄꯤꯟꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯨꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯟ ꯂꯣꯝꯗ ꯖꯍꯥꯖ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯃꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯒꯨꯂꯤꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯍꯣꯠꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯏ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯈꯥꯡꯗ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯄꯤꯟꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯤꯟꯇꯥꯒꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯍꯥꯖ 3 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯅ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯂꯝꯕꯁ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯀꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯤꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯂꯝꯕꯁꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯦꯝꯂꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯥꯏ ꯇꯣꯏꯔꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯔꯣꯞꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯔꯇꯨꯒꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯀꯂꯝꯕꯁ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯖꯣꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯍꯧꯍꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯔꯇꯨꯒꯜꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯍꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯂꯝꯕꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯊꯗꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯟꯒ ꯄꯣꯔꯇꯨꯒꯜꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯖꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯂꯝꯕꯁꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯕꯟꯗꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈꯤꯕ ꯕꯟꯗꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯍꯥꯖꯅ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯄꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯀꯂꯝꯕꯁꯄꯨ ꯑꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯟ ꯑꯔꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯔꯦ ꯁꯍꯔ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯍꯔ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯟ ꯑꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯕꯥꯁꯤꯂꯣꯗꯥ ꯁꯍꯔꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯇꯛꯅꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯚꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯅꯤ ꯏꯁꯥꯕꯦꯂꯥꯃꯛꯅ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯚꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯛꯂꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯖꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯍꯩꯕꯨ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯁꯥꯒꯔꯗꯒꯤ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯛꯂꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯔꯣꯞꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯁꯣꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯦ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯆꯠꯄꯁꯤꯒꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠꯁꯤꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯚꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯔꯦꯠꯁꯨꯕ ꯍꯦꯅꯔꯤꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯗꯤꯁꯀꯚꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯀꯂꯝꯕꯁ ꯑꯁꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯚꯔꯁꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯃꯄꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯦꯁ ꯏꯟꯗꯤꯖ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯏꯊꯠ ꯃꯄꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯊꯠ ꯃꯄꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯊꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯨꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯕ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯪꯒꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯅꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯁ꯭ꯄꯦꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯂꯝꯕꯁꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯗꯦꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯅꯧꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯗꯦꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯦ
Rani Isabella Makna, Hanaki Anisuba Khongchat Asigidamak, Masagi Senpamdagi, Jauna Taurang Tobire. Makal Kayagi, Zat Kimi Sure, Chaura Chauraba Jahas Ahom, Aduga Pikpa Jahas Taramari, Mia Madugi Chana Taknaba Mapot Machai Taurang Toduna, September Tang Kun Marida, Columbus na Anisuba Khongpam Masi Khongsale. Adubo, Columbus ki Asuk Yamna Mingchat Chauba, Amadi Ikai Kumnaba Sida, Nipa Makakna, Ontok na Koirang Kre, Sounding Kre. Magi Mamingna, Zuyan di Fonseca Hainakawi. Mahaka Simaktada, Mahaki Khongpam Masigi Sana Taknabagi Taurang Toba Bahar Sinarame. Fonseco na Icham Chamba Todo Krada Pauba, Columbus ka Hek Kanabahore. Masidagi Columbus na Kangbade, Mahak na Satkraba Matungda, Magi Mayokta Andolon Taunabagi Damag, Spain Gimanungda, Mioya Masuleram Lagane. Anisuba Khongchat Sida, Goyada Lup Kauba, Anoba Itat Amada Kumle, Itata Sigi Manungda Kumtarak Pamaktada, Mahak na Ubada, Ontok na Kiba Matoklame. Itata Sigi Manungda Lairiba, Una Wana na Kupa Yum Punamakado, Tangkai Amaromdi, Tek Kaibagi Mawong Leire. Aduga, Madugi Manungda, Migi Asiba Masa, Apumba Leiri. Aduga, Migi Saru Sayang Karasutari. Yumamada, Nupi Mayamarum Punduna Leirame, Makoya du Susi Gadoramle. Yam na Kanna, Ti Kolaba Matungda Kanglapade, Makoina Ahanba Khongchatta, Mi Chaba Kambu Amaga Tengna Kibado, Makoyi Kambu Aduna Toba Tabakweramle. Asigomba, Mi Chaba Kambu Ase, Garip Chatni. Nupigi Masadi, Makoi Chade. Makoina Tazabada, Nupigi Masa Charurabadi, Tumbangamde Haivasini. Maramasina, Nipa Makai Masa Satoklaga, Nupi Singaduna, Sangana Chazasanu, Haiduna Punduna Tambani. Ahanba Khongpamda, Columbus na Handuna Lakpa Mafam Adugi Maming, Mahakna, Navidad, Haina Tole. Hairiba Mafam Masida, Mahakna, Apik Palanban Nama, Maranai Gimawong da Sarame. Aduga Magi Kambugi Mi Kaya Adubo, Magi Mahutsinba Oina Haptuna, Lanban Nadunga Kalame. Handak, Navidad Talakpa Sida Ubadadi, Magi Lanban Adusu, Ikai Kairamne. Mana Tanamba Mising Amatasu Hingduna Leiramdre. Sana Tige Haiduna, Mioi Kayana, Dip Asigi Manung da Sangsin Kibane, Makoisu Halaklamdre. Atay Krana, Karip na Hatok Pikre. Columbus na, Atopa Mapam da Satuna Kundaruna ba Haiduna, Hana Mapam Masida, Sahara Masyamgale. Rani Gimaming da Semgali Banoba Sahara Sigi Maming, Isabella Tole. Mafam Masida, Hana Kundaba Honanabagidamag, Mayum Makai Sagat Pahunarakle. Isabella da Leina, Columbus na Pawama Panglame. Mafam Masidagi Numit Marini Rom Gilambi Chalaga, Mafam Mamale. Hairiba Mafam Masida, Sanayam na Pangi. Maga, Matauna Paraba, Ozeda Kova Pakanga Magaloinere. Columbus na Ozeda da Tabakasisinare. Ozeda na Miam Puduna Sana Dutige Haina Zatkre. Ozeda na Hairiba Mafam Masida Zatkiba Maktada Ure, Taseng na Mafam Masigi Turel Gisingda, Sana Makup Taure. Numit Kayani Rom Mafam Masida Laiduna, Hairiba Sana Makup Singa Se Kolaga, Ozedado Halakle. Toigo Masung, Halakpa Matamda, Asigumba, Mi Saba Karip Singa Sina Landaba Horakle. Columbus, Hingtana Laibang Amlaktre. Mana Kanki Maludi, Karip Singa Simanghandrabade, Mafam Masida Kundaba Se, Ningtinungaina Laiba Oiroidori. Tungda, Magi Kambuda, Asiguma Mi Saba Singa Sigi Matakta, Kulai Pairo, Haina Hukum Taukre. Marakasida, Mahakaloinana, Yamna Tauna Pabagaloinana Lakmin Naba Kambu Singadugi Marakta, Kainaba Mathorakle. Makoina Kalakpane. Makoina Mafam Masida Laklabade, Soidana, Sanagi Upul Matakta Kongnet Kadabane. Adubo, Madugi Mahutta, Makoina Ure, Ontok na Kudong Tina Laiba. Adugi Sumatakta, Mi Java Kambugi Makayata,
kanagumba kharasu taba. Masidadi makoina lona minambagi thabak tawba horakle. Columbus ki jahazna nagyeta leiriba mafam kudingda sana thiba koina chatkringai matang asida jahaz ama puraga Spain lomda chenkrage. Aduga mafam maduda Columbus ki mathakta phattaba wa kaya haijinduna magi mingchat thinaba sandoklurage. Makoigi thaurang pungba mapung phadringai mamangda Columbus na makoina lautunariba se hana khangdokre. Panthadre Columbus na adugumba lautunariba miyoi khudingmak phajinduna thamle. Asigumlaba Columbus ki asawba sakoi asida pumnamak kado ngamna ki kinakre. Mataw asumna phattaba tawge langlamba sing adu laksillaga mi chanirom puduna Ojeda turel gi isingda sana kholiba mafam adu tana khongchale. Spain dagi lakpa matamda mahakna khani thiba hiba mi kangbu kharasu purakhi. Mafam aduda laklabada makoina khanare turendagi sana kholabade matam yamna changlagane. Aduna turel mayagi mafam kayada lainung khani leigane madu thirasi. Mi kangbu ama puraduna mahakna mafam kudingda leibak tawba horakle. Matam asida mahakna khalakle. Mahakna mi asuk yamna mafam asida leiba tarabade hanana makoigi lanban nama sabatai. Maram asina mahakna hanana piktat tawba lanban nama tindana sare. Lanban sarabada makoina lanban asigi maming thole Fort St. Thomas haina. Matungda Ojeda lanban na singak na basinaram laga amok Isabela da halakle. Tha kayamarom thadoklo raba Isabela da man halakpa matam masida ubade mapu pandabagi mataw haibadumak weramle. Mahak leitringai matamda mafam madugi hanadagi leiraklaba miyoi sing aduda lehoriba maga lakminaba sing aduna yamna ot naibiramle. Aduna mafam madugi miyoi sing aduna makoibu hanna tuna yangbiramdre. Maram madudagi mafam maduda chana thaknaba phangdana leiramle. Asigumba mafam asida leiraklaba miyoi sing asina mahi marong kayamuk hek khotuna kudon pot ki masak koina purei. Aduga makoida icham chamba glass ki pot chai kharapi maduda makoina yamna harauze. Otpiru badagi asigumba chana thaknaba pot chai amatta puraktre. Aduna yamna wanaram libane. Columbus na purakpa chana thaknaba sing adu nong magi mayeng tarakle. Columbus na kundari ba kambu sing adubo lausing uhange haina hone. Adubo makoy aduna suknom nomning lamde. Red Indian sing aduna purak kolakpa aduda masaning lame. Makoy na mabuk iting tingjaba Indian sing aduga yeknabagum oithoklure. Tauriba matawa simakti kangbu adugi nomning daba nungai na lening ba sinane. Columbus na ningthi na khangle madudi makoy na samudra taret turel tarahumdoi landuna sana lupa puduna chatke hairabadi yamna kanna nomgadabane yamna hi singjagadabane makoige tonagadabane makoige phajana loinagadabane. Maram asina Columbus na asigumba tanba sing asibo para tanbige haibagidamak ai nama semle. Mipum kudingmak na hairiba kundariba sigi mangol oinabagidamak makhutmak na lowgadabane. Hek yariba makai nomgadabane. Madu tawdaba miyoi aduna mayamgi oina thamliba pukaidagi chana thaknaba amatta lowba yaroi. Asigumba hukum asidagi magi kangbu adugi manungdagi tangkhai amarom henba miyoina manungda mabu saunaba honarakle. Makoina makoigi poknafam lamdam thadoktuna laklibasi atoppa nemlaba wakhal amada lakpa oiramle. Magi kangbu sing asigi manungda dharmagi lusingba singsu yaurame. Father Royal haiba amana Columbus ki asigumba hukum asi taraga mahakti leipak tawge khoige haiduna lakchaba nate mahakki thabakti yamna wangba thabakni asumna hairame. Columbus na magi mawa tare thabak adu tawhanbadi tawdre adubu nongmada sarana mata pijare. Maramdi asigumlaba dharmagi lusingba singase pangalgi thabak aduk hakna haiba nate. Columbus ki asigumba niyom asidagi
ꯈꯨꯟꯗꯥꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯤ ꯆꯥꯅꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯁꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯦꯞ ꯑꯃꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯗꯦꯁ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯕꯔꯁꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯗꯨꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯔꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯅꯤ ꯏꯁꯥꯕꯦꯂꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯂꯨꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗꯦꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯗꯦꯁꯀꯤ ꯃꯦꯞ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯖꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯨꯕꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯥꯟꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ ꯀꯂꯝꯕꯁꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯐꯨ ꯑꯃꯅ ꯐꯨꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯇꯨꯞꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯈꯟ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯗꯦꯁ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯍꯔ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯒꯤ ꯁꯚꯥꯄꯇꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯤꯌꯥꯒꯣꯗ ꯍꯥꯞꯂꯦ ꯑꯣꯖꯥꯗꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯅ ꯐꯣꯔꯠ ꯁꯦꯟꯠ ꯇꯃꯥꯁꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯔꯒꯔꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯅꯤ ꯊꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯦ